Абзиара шәымаз, ҳаҭыр зқәу ателехәаԥшцәа, шәара шәахәаԥшуеит адырраҭара «Аԥсуа цәа зхоу». Мышқәак раԥхьа Аԥсуа телехәаԥшра архив аҿы сылаԥш иҵашәеит 1991 шықәса рзы иҭыхыз афильм аконцерт. Уи азкын Мҭы Ақаҩба ихьӡ зху еижәлантәқәоу рансамбль. Хымԥада, ари атема даараӡа аинтерес скит, аҭҵаарагьы сашьҭалеит. Излеилкаахаз ала, ари ансамбль аамҭа кьаҿк аԥсы ҭан, аха иалнаршаз даараӡа ирацәоуп. Абри атема иазаҳкит иахьатәи ҳҭыжьымҭа. Уанырхәеи Абӷархықәи ирыбжьгоу аӡиас Дахәара, маӡак аҵырдыраар ҳәа ишәошәа, еснагь иццакуеит амшын ахь. Наҟ-ааҟ еиҿаԥшуа арҭ ақыҭақәа рҟны инхоит, инҵуеит Қаҩаа рыжәлар. Иахьа арҭ аҭыԥқәа рҟны инхо Қаҩаа Ҵабал иҭыҵыз хҩеишьцәа ирхылҵыз роуп. Ианакәзаалакгьы урҭ адгьыл аҷапан аԥшаара иашьҭамызт. Ирыгмызт аџьабаа, иқәаарыхуан адгьыл, рааԥсара рханаршҭуан есымша ирыцыз ашәа. Хәылбыҽхала аишьцәа ааидкылан ашәа анеицырҳәо, рыбжьы даҽа бжьык иаламҩашьо ауп ишыҟоу. Ажәлақәа есышықәса еидгыланы, еиқәшәаны еицәажәоит. Убас Қҩаа еиқәшәаны иахьеицәажәоз иазырӡбеит абас еиҿаҳкааратәы ансамбль, хабжькаратә ансамбль. Аԥсуа телехәаԥшра аинтервиу анаиҭоз 1991 шықәса рзын Уасил Ақаҩба 40 шықәсагьы ихымҵӡацызт. Мҭы Ақаҩба ихьӡ зху аижәлантәқәа рансамбль аира шыҟалаз дазааҭгыло иара иазгәеиҭеит, Қаҩаа реизараҿы руаӡәк ажәалагала шыҟаиҵаз ас еиԥш иҟоу ахаԥшьгаратә гәыԥ аԥҵазарц. Зегьы еицҿакны иақәшаҳаҭхеит, аиҿкааратә усқәа иара инапы ианырҵеит, избанзар, занааҭла дхореографуп. Далгахьеит Аҟәатәи аҵара-алашаратә ҵараиурҭа, акыраамҭа ансамбль Шьараҭын аҟны аус иухьан, ашьҭахь Челиабинск аҳәынҭқарратә акультура аинститут далгеит. Ари ахҭыс ҟалеит 1984 шықәса рзын. Усҟан иӡбан аҽазыҟаҵарақәа Абгархықә акультура аҩнаҟны имҩаԥыргаларц. Абасала, Уасил илшеит 28-ҩык рыла ишьақәгылаз Қаҩаа рансамбль аиҿкаара. Ҩышықәса аҽазыҟаҵарақәа ирҿын, раԥхьатәи рықәгылара мҩаԥысит 1986 шықәса рзын. Аԥхьаӡа аконцерт иара Абгархықә иҟаҳҵеит убра, аныҳәақәа рацәаны имҩаԥыргон, аиара еизкны амш 9 маиа аума, ҽакума, убра аԥхьатәи ҳақәгылан, нас Гәдоуҭа, 86 рзоуп аԥхьатәи аконцерт аныҟаҳҵа, ҩышықәса аус рыдызулон амала. Нас аҽеилаҳәарагьы хәыҷык ҳадхалан, нас ауп арахь ареспублика аҟны амероприатиак анымҩаԥыргоз, егьи ҳаладырхәын, шәакәым, ҩашәакәым, егьиума иаҳҳәон. Аԥсуа жәлар рашәақәа, дара иаҳа ирзааигәақәаз, уажә ара хазы ицәырганы рырҵарагьы хәыҷык ус иуадаҩызар акәхарын, абри аԥсуа жәлар рашәақәа хәыҷӡак, нас, исрыцқьон акәын, ҩба-хԥа бжьы рыла уаҩԥсы илымҳаҿ иааӡаратәы, егьи абас исрыцқьон акәын, ус дара ирдыруаз акәын. Акы заҵәык хәыҷык абри ашәа ҿыцны иара издыруан, иаазгазгьы Ақаҩба Жьужьа ҳәа дыҟан, убри ианду илҿиҵаан, амелодиа идыруан, нас анота шҟа ииганы, егьины хәыҷык обработка ҟаҵаны, егьины иаагеит, иахьӡуп «Амшынуаа рашәа». Иахьа иара егьырҳәаӡом, иӡырҳагьы хәыҷык сшәоит, убри иҿыцны, жәытәны ус «Амшынуаа рашәа» ҳәа иҟан. Нас композициа ҳасабла абри ашәарыцацәа ирызкыз, ажәеиԥшьаа ирызкыз ашәа акәашара ацҵаны, егьины абас. Абри Қҩаа рышәаҳәара, рыкәашара хаԥшьгаратә коллективуп ҳәа, абра инрыларҳәалакгьы инаркны напеинҟьара иалагон, ибзианы ҳрыдыркылон, аиашазы. Мҭы Ақаҩба ихьӡ зхыз ахаԥшьгаратә ансамбль ақәгыларақәа мҩаԥыргон Аԥсны ахьынӡанаӡааӡоз агьынџьара. Еиҳарак инарыгӡоз жәлар рашәақәа ракәын. Урҭ рашәаҳәашьа, рыкәашашьа ахәаԥшцәа уамак ала иргәаԥхон, напеинҟьарыла ирԥылон. Ҳа ҳхатәы ҟазшьа аман, ҳхатәы ҳныҟәон. Усҟан измаз, нас, аҭаҳцәа кәашарақәа Ферзбаа ирыман. Нас абри ҳара иаҳҿаԥшны Гәынаа алаган, Гәынба Ражден, егьи дуӡӡа Гәынба Ражден, нас, дыжәдыруан. Урҭ абас шықәсык аҟара, ҩышықәса аҟара аус руан, аха иуадаҩхт аиҿкаара. Уажә ҳалагаргьы ҳазеиҿкааӡом, избан акәзар, абарҭ ҳабацәа, ҳабдуцәа еиҳа анамыс, апату, аламыс, аԥсуара, ахымҩаԥгашьа, урҭ ркультура хазын, урҭ реицәажәара еиҳа ибзиан, ааӡара ацын, уажә иахьа хәыҷык иуадаҩуп. Иахьа ансамбль Шьараҭын аҿы аус зуа амырзакан арҳәаҩы Мазлоу Ақаҩба 10 шықәса ихыҵуан музыкантк иаҳасаб ала раԥхьатәи ишьаҿақәа аныҟаиҵоз. Иаб инапы кны днеигеит аижәлантәқәа ргәыԥ ашҟа, убри нахыс ауп иԥсҭазаара амузыка иадиҳәаларц анеиӡба. Усҟан иара иахәҭоу аҵара имамызт, аха аԥсабарала аҟыбаҩ илан. Раԥхьаӡа асцена ахьызбаз иара убри ансамбль аҿы ауп. Усҟан. Егьи уа са сықәлаз аӡәгьы дааӡамызт, аха абанҭ срылагыланы нас асценаҿы, уи са сзыҳәан даара, даара аинтерес аман. Исгәалашәоит, арепетициа ианбалаго ҳәа абас, зны мчыбжьык знык иҟан, нас мчыбжьык ҩынтә аҟны иааргеит. Абарҭ амчыбжь ианынҵәоз абри арепетициа ааиндазгьы убас сыҟан. Ансамбль амузыка ахырхарҭаҿы раԥхьаӡа акәын зшьаҿа еихызгоз рнаҩсангьы ахатәрақәагьы алан. Акаки Ақаҩба акыр шықәса абыргцәа рансамбль Нарҭаа далахәын, ахьӡ-аԥша иманы дыҟан. Иара иашәаҳәабжь аӡәы итәы иалаҩашьомызт. Ашәа ицызҳәоз иахьа уажәраанӡагьы ргәы иҭынҵәом ибжьы хаа. Акаки ибжьы ҟармаҵысын, уи абжьы ашәаҿы, ажәеиԥшьаа рашәаҿы иреиԥшыз зҳәоз ԥсыуа дмиӡыцт. Абни ВДНХ длықәгылан ианиҳәа, абри аминистр культуры Фурцева ашәақь ҳамҭас илҭеит именной. Ну, Ақаҩба Акаки, ҳәарада, уи аԥхьа дгылан, избан акәзар, уи даже Қырҭтәылан зҽаԥсазтәыз ҳәа ахьӡгьы, артист ҳәа ахьӡгьы ихын, Ражден Ақаҩба дыҟан, Хьарсон дыҟан, Миша, аӡәаӡәала абарҭ ҳаиҳабацәа зегьы ҳабацәа. Рызынтәгьы аӡәаӡәала, аӡәи-аӡәи еиԥшымкәан абас рхатәы ҟазшьа рыманы, рхатәы ашәаҳәашьа ыҟаны, рхатәы кәашашьа рыманы, урҭ ӷәӷәаны иҳаман. Уажәы ижәбо афильм «Ажәеиԥшьаа рашәа» ҭыхын Аԥсуа телехәаԥшра аканал аҿы 1991 шықәса рзы. Авторс дамоуп ажурналист Слава Сақаниа. Афильм аҭыхра ҵакыс иаман аԥсуа жәлар ркультура, рмилаҭтә ҟазара иамоу абеиара аиқәырхара. Ансамбль иалаз ибзиаӡаны иргәалашәоит аҭыхрақәа шымҩаԥысуаз. Ашьхобра иҩадароуп цәгьала. Хынтә ҳхылт, хынтә ашоура ҳаԥхӡы ҳҭаша. Абас ахәыҷқәа реиԥш, нас иудырқаԥсар ҳәҭоуп, дара рус ирдыруан. Абас, ари сааҭыбжак аара иҭаҳхуан, ҳахалар лбаара ҽнак ҳагеит почти. 18-ҩык адунеи рыԥсаххьеит абарҭ ҳаиҳабацәа. Иҳәатәуп, ари афильм аҭыхраан афинанстә цхыраара шыҟаиҵаз усҟантәи аамҭазы абизнес напы алакыз Анатоли Какубаа. Иахьа уажәраанӡагьы қаҩаа жәа ҟәандала дыргәалашәоит аус ду рзыҟазҵаз аусҭкылаҩ. Сара исгәалашәоит ҳабдуцәа рашәаҳәарақәа, рыкәашарақәа, адунеи аҟны акы иеиԥшымкәа абас иҟоу ихааӡа ауаҩы игәаҵанӡа инеиуан. Аха иахьа убырҭ хәыҷӡак иҵәахуп. Ҳарҭ аҟазара аганахьала иахьа акоммерциа иалахәу, дызусҭазаалак, дахьыҟазаалак саԥсыуоуп ҳәа зхы зыԥхьаӡо, ҳаидгыланы, ҳаицхырааны абас еиԥш иҟоу аҟазара бзиақәа ихәыҵганы, иҭыхны, аҿар рҟынӡа инаганы иҟаҳамҵар ада ԥсыхәа ҳамаӡам. «Амшынуаа рашәа» ҳәа иуникалтәу жәлар раԥҵамҭа раԥхьаӡа акәны қаҩаа рансамбль ашәаҳәаҩцәа роуп иназыгӡаз. Аамҭак азы ашәа ыӡны иҟан, аха дхәыҷы аахыс ари ашәа заҳауаз ақаҩбак аиҭашьақәыргылара илиршеит. Усҟан иҭыхыз афильм абзоурала уи ҳаҳарц азы алшара ҳамоуп. Ҳанду рыцҳа илҳәон, акы аныҟалҵогьы абри сеиҳабы дыхәыҷын, игәникылт бара абни. Хәыҷы-хәыҷла ажәақәа нҵәо ашәындыҟәраҿ иаҵәахит. Ла дыԥсит, егьит ԥыҭк анҵы ашәындыҟәра анеилдыргоз, абни ибеит бара. Санду Уаҭарԥҳа Мсыгәда илҳәамҭаны исаҳан, сыхәыҷыз исҵеит иара. Абри ла даныԥсы ашьҭахь ашәа иаҳа игәныскыло салагеит хәыҷ-хәыҷы. Сықәра наскьацыԥхьаӡа саргьы рашәа зыԥсоу уажәшьҭа хәыҷ-хәыҷы еилыскаауа салаган, ажәақәа схашҭыр ҳәа сшәан, аблокнот ианысҵеит. Егьыс амотивла издыруан ла леиԥш саргьы ҟәыгә-чыгәк аҩны акы санаҿу, абри ла исылҳәо еиԥш саргьы сыбжьы наҵакы-ааҵакны, аԥҳәыс бжьы ахаҵаны аҩны исҳәалон хәыҷ-хәыҷы, исхашҭыр ҳәа сшәаны. Иашаны абри ашәа шьҭа аԥсы ҭшәахьазаарын убри санду лакәымзар. Ацәқәырԥақәа ԥырсуа шәцала! Абиԥараҿы иаҵанакуа изларгәалашәо ала, амузыкантцәа ахатәрақәа лымкаала рнапы ианыз аус иазнеиуан. Арепетициақәа рнаҩсангьы рхымҩаԥгашьа, реицәажәашьа, рыпату еиқәҵашьа акы иаламҩашьо иҟан. Иахьатәи ҳаԥсҭазаараҿы ус еиԥш ахымҩаԥгашьа ныҟәызго шамахамзар иуԥылаӡом, рҳәоит дара. Аҽазыҟаҵарақәа ирылагаанӡа, ашәаҳәара иалагаанӡа абарҭ ажәабжьқәа рҳәон, аӡәы дзықәшәаз иҳәон, аӡәы иҟалаз иҳәон, аӡәы ихьыз иҳәон. Абарҭқәагьы даара интерес сыман усҟан. Ланархәантәи иаауан абыргцәа, нас усҟантәи аамҭазы аҭаҭын ҟарҵон. Илахан, аха ахәылԥаз анааилак, русқәа зегьы ааныжьны арахь арепетициақәа рышҟа иаауан. Аха ианцо амҩа зырлашо ҳәа ацәашьқәа шьҭырхуан, нас аӡәык, ҩыџьак, хҩык акгьы нас ирышьҭызхқәоз аан. Уахык убас иара убри арепетициа шҳамаз алашара ыцәт. Алашара уи енагь ипроблеман ҳа ҳҿы. Убри алашара аныцәа, убри ацәашьқәа змаз рызегьы ацәашьқәа дыркит, ацәашьқәа ркны арепетициа ҟарҵо раԥхьа сара уброуп ихызбаз. Аколлектив аԥсы ҭан 1992 шықәсанӡа. Аибашьраан аӡәырҩы ҭахеит, иҟоуп зыхшара заҵә зцәыӡыз, зыҩны ашәа акыз. Убри аҟнытә ашәаҳәареи акәашареи рзы агәы рызҭаӡамызт. Хымԥада, асахьаркыратә напхгаҩы иахьа уажәраанӡагьы игәы иалоуп ас еиԥш ахаԥшьгаратә ансамбль аиқәырхара ахьалмыршахаз. Уи иахьа аԥсы ҭазҭгьы, абыргцәа рашәаҳәашьеи рыкәашашьеи аҿар рзы иҿырԥшыганы иҟалон, насгьы аԥсуа жәлар ркультура хазырҭәаауа, изырбеиоу акәны иҟазаауан. Аҟаза иажәақәа рыла, аҵыхәтәантәи аамҭазы аԥсуа ҵасқәа маҷк иӡуа иалагеит. Атәым ҵасқәа шьҭаҳхуа ҳалагеит. Ҳара ҳтәы хәыҷык ҳнахәо ҳалагеит. Уажә иаагоз абри аԥсуа чарақәа, 115-нтә иаҳҳәахьеит дара, амузыка аҿы иазырҳәо акиуа, аҭаца данаарго, аԥсуа чарашәоуп иадырҳәо. Хагба Толик ибжьы бзиан ҳәа аԥсуа чарашәа, аха аҭаацәагарашәа урҳәароуп. Иара аҭаацәагарагьы ахатәы ҟазшьақәа аман, ашәақәа уажәы аҿар рлатәаны иахьа гәақь уазбақь ашәа аацәырганы ма 10 шәак аҿар ирызҳәаӡом. Абри убасҟангьы ҳацәшәон, иӡыр ҳәа ҳшәон, ҳкультура, ҳашәаҳәара, ҳаетнографиа, абарҭ мыӡыр азыҳәан абни асадик аҟынтә ҳалагароуп. Нас ашкол, внешкольные учреждения ҳәа ыҟоуп, абарҭ адом культурақәа роума, адворец культурақәа роума, убра аус зуагьы хәыҷык пату рықәҵатәуп. Ари аҳәынҭқар иҟынтә апрограмма ыҟазароуп. Ари ҳара, са исҭаххан, уара иуҭаххан, ари хәыҷык аиҿкаара уадаҩуп. Ари аҳәынҭқар иҟынтә апрограмма ыҟазароуп, абиуџьет аҿы аԥара зҭыжьтәуп. Уажә иахьа сара сықәлацәа ҷаҳла итәаларгьы ашәак ҳҳәо зегьы еицаҳҳәартә ҳаҟоуп, ҳкәашо зегьы ҳаицыкәашаратә ҳаҟоуп. Аҿар уи ирыдызбалаӡом. Избан акәзар, ирыдҳмырҵаӡеит, ирыдҳмырбаӡеит. Ашкол аҿы ирыдҳмырбеит, асадик аҿы ирыдҳмырбеит, адом культурақәа абжак рышәа ркуп, ишахәҭоу еиԥш аус руӡом. Аспорти акультуреи арҭ ауаҩԥсы дзааӡоз, ахәыҷы дзааӡо иароуп. Убарҭ хәыҷык иӷәӷәаны иахәаԥшны, аус шауа гәаҭаны, абарҭ шьҭыхтәуп. Усҟантәи аамҭа ҳазыгьежьуазар, Уасил Ақаҩба ахаԥшьгаратә ансамбль напхгара аназиуаз, иара уамак ала игәхьааигоит. Наунагӡа иузмыргьежьуа уи иԥсҭазаара ахәҭа, еснагь игәы зырԥхо аԥхарра зцу акәны игәалашәарақәа ирыцзаауеит, иԥсҭазаараҿы иреиӷьу аамҭақәаны иԥхьаӡоит. Дара иалақәазгьы хьаазгагәышьац ашьцәа ракәын, избо хьаазымкәа. Абри исуалԥшьоуп ҳәа акәӡамкәаны, ауаҩԥсы аусура данцо дгәырӷьаҵәа дымцалои? Са сгәырӷьаҵәа саауан Пицундантәи, знык сааин абарҭ илеидыртәаланы аусура сналаганда, убасҟак сгәаҳәара аман. Ажәлар рколорит шьҭыхны гин убарҭ рыла иара аҿар роуп изхысҳәаауа, усҟан иаҳа даара интересқәа ыҟан. Уажәы нас аамҭақәа рацәахеит, атехника ҟалеит, ари ҟалеит, ари ҟалеит. Иара убри аҩыза иахьа иаԥысҵоит ҳәа уалагаргьы, иуадаҩхаргьы ҟалоит, иманшәалахаргьы ҟалоит, уи аӡәгьы дызԥимшәацт, аӡәы дагьаламгацт иара убри. Ианакәызаалак ажәлар ирылаз аҟазара аазырԥшуаз рашәаҳәашьеи рыкәашашьеи рыла акәын. Мҭы Ақаҩба ихьӡ зхыз ансамбль иалаз аижәлантәқәа қаҩаа рымацара ракәын. Уи иарҵабыргуан жәла заҵәык аҩныҵҟа аҟыбаҩ злаз ауаа рхыԥхьаӡара шырацәаз атәы. Иахьазы ари ансамбль аҭоурых иазынхеит, абжеиҳараҩык ашәаҳәаҩцәагьы рыԥсҭазаара иалҵхьеит. Ҳазҭагылоу аамҭа ицәырнамгеит аиԥш зеиԥшу аҟазара хкы, убри аҟнытә иаҳҳәарц ҳалшоит уи ажәытәра иазынхаз акоуп ҳәа.